Ah, dari mana pun? Musibah Jui, musibah. Musibah ah. Tsunami. Indah, Gampo. indah. Tu ah. Musibah dalam keluarga dan Jui. Manga. Bintua dan mengamuk dan Jui. Ba cerita Cerita lah. Angosol ada bak untuk. Hari pagi urang babi dua tarui kamu aro rabab diosoh cari tomaswa iko tak jadi bana jo diri ambo matuanei. Gisa penuh. Oke friend, Lionel Messi main bola kakinya patah tasipak dek tiang gawang. Ikola info asli bana nan indah ambo karang-karang. Lai suana itu. Oh yola iko sabana eril. Siril tepak dan mah. Bukan Siril mau kasih nyoba aku waang indah menyimak bana. Siril itu apa? No komen itu dari talo. Masa bodoh gak mau tahu dasar waang bandit. Ikut kau melagung ke berapa engkau? Sorry friend, Aril tuh mau kasihnya sabana-bana nyata, tajam, akurat dan terpercaya. Terserang lah. Lanjut. Nandi sabui nandi baritokan tumpak kapado diri ambo semenjak bini ambo nan kalapan meninggal beberapa tahun lalu gara-gara tempo dek lamari. Ado kiro-kiro sekitar 2 tahun lamonyo ambo merando tagang tatahan indah tatahan daripada de lalok surang membagalon cukue bolu akhirnya ambo obat ambo apa bini nan kasamilan jo orang Padang nan banamo iowati. Lain cawati doh. Kamu nanya, kamu bertanya-tanya. Iya. Jika rancawati nan kawaang tanyo lumayanlah ranca indah burwa indah mana ngasa ajo bantuati itu hanya standar nan pantiang lai indah madu bana aden membawa siwati pai acara barale. Ayolah. Sasudah menikah ambo jawati ambo tinggal tampe mintua katikotu ndak tangguh sana nyuati sajo di dalam lah kiro-kiro itu bananan katuju deden. Happy yang tu? Iya dong. Walaupun wati ku agak berangin sakete indak masalah yang penting orang gaeknya orang kayo sultan di kampung tu tajir melintir. Basa walaweh baparak pisang baparak karambia sarato batarana kambiang jo batarana jawi sumental Australia. Matre penuh mah. Oh iyalah dewa ang perkawinan tu ndak bisa hanya bermodalkan cinta saja. Jika dibilang watiko anak surang tongga babel yang iyo de urang gaeknyo pas bana lata bayang de ambo duit kasanang jika mati mintu ambo tu dalam waktu dake beko ala pasti seluruh aset perusahaan jatuh ke tangan wati otomatis aden kaman jadi curagan lata bayang de waden duit kasanang Aden kaman jadi milioner. Oh, dapat durian untuk penuh mah. Oh, bah itulah kiro-kiro. Abi hari baganti hari, abi minggu baganti bulan. Lanam bulan lamonyo ambo membina rumah tangga basamo jawati.
Nda napak wati indak meninggal juo. Lama pulo gaek tu meninggal malesek dari perkiraan matuanei. Disangko kasanang tinggal di rumah mintuo kayo, ternyata bagai tinggal di dalam penjara Nusa Kambangan Cilacap. Kejam ah. Cubalah dek waang membayangkan apabila ada siang jago lalok pintu kamar dan nyotoko dek mintuo dan jo tangkai sapu. Ah, selero le dape. Jiko kamakan be itu juo, jiko makan jo sambal lawak. Nandagi yang nyo makan dek mintuo den nyo tinggalkan sajo kapalo lawo untuk den. Jiko mintuo den membali martabak nyo makan martabak di dalam kamar lah tinggal kotak nyo sajo nyo letakkan di atas meja. Dak namu mintuo den tu berbagi kaden gitu bana mintuo den tu sampilik kariang. Kok jaguang cik nyo mungkin nyo makan dek mintuo den Sadira dari film India yang penuh. Oh tentu iyo, dah mengamangan drama Korea kau dah. Pada suatu hari ketika tu mintu ambo sedang duduk di teras rumah, tiba-tiba inyo memanggil ambo. Apa no? Ya pak. Kamarilah ang dulu ada nio mangece ampe mato joa ang pono. Siapa? Mendangamin tuo den membau den katikotu palu dingin dan langsung keluar lutut dan menggarete kaduonyo. Adiknya suruh duduk di dakeknya ada langsung diintegrasi. Ramba-ramba si kaduduk di banda tolong iliakan dengan dewa ampono sambil duduk ikonan bana aden katokan itu kecek mintu ambo katikotu aden nio batanyo kawa ampono ba aku wa makan lalok sekerajoang di rumahku aden ndak tahu bak koa ang male karajo kalau kamakan waang kancang aden ndak tahu pak. Bakok jago ang siang taru ada ndak tahu ba awak angko ndak tahu taru sajo jawe waang karano apa batanyo bagaikan hakim di persidangan kasus pembunuhan tentulah ada nefas menghadapi apa Mencalik mungko minto dan berang bagaikan lado setan rasonyo aden ko kadikunya lo laden tabang ambu apai kalapau ketikotu. Aden minum kopi sakarek sambil memain judi online. Dek takana minto dan berang rasonyo hilang banal harga diri den rasonyo aden indak bapa guno tapi ke dek waden ketikotu. Indak kan mungkin rasonyo den di rumah mintuo lalok kelalok sajo lah karajo den mai beberapa hari setelah itu adenlah mulai beransua-ansua jago pagi walaupun itu bukanlah diriku. Jadi bagaimana dirimu? Biasalah aden main Facebook sarato main slot judi online sampai subuh. Laden cubo karajo menolong mintu dan kasawajo kaladang sarato memarasian kanang jawi tapi aponan kedayo aden nyodong ka dek jawi pas bana kane pinggang den semanja itu aden teroma. Aden nak namu bakar jolai aden tapa sorry sen mengundurkan diri. Daripada aden duduk mamanuang indah ado kegiatan sama sekali waktu tabuang-buang saja. Rancana aden ke memelihara ayam bangkok tapi terkendala ketika tu piti pembali ayam tu bana indah ado matuane.
Ambo cubolah memberanikan diri ketika tu meminjam piti ke bakai mintuo. Mana tahu untung le dapet meminjam piti untuk pembali ayam bangkok. Tanya tu usaha den sio-sio sajo zong. Mintuo den indak namo meminjamkan den piti. Alasan keceknya pitinya banyak diurang nan alun menarimu. Proposal aden ditulak tapaso aden meminjam piti karentenir urang Batak piti barana. Alhamdulillah lai dapet pinjaman 500.000 dengan syarat membayar 900.000. Ba itulah kalau meminjam piti kasih butet urang Batak. Ayam dan balik ketika tu sarato kandangnya batanya wati ketika tu kabakeden. Di mana PM dah? Kawan magi wati. Elok mana kawan kau dah tu? Oh yolah. Wati kane prank. Prank ko apa kok? Bawa angko indak gaul bana. Itu saboknya waang tu acok-acok lah menonton TV. Kau indak waang sibuk saja menonton bola World Cup Piala Dunia sampai subuh. Tolong waang simakkan elok-elok prank tu mau kasihnya wati ala kane kerajuan dek denei. Oh, ndak tangguang sananya wati alah dapet permainan baru. Ayam bangkok kesayangan den. Kelebihan ayam kokok kukuaknya 100 lengge. Kok batan yang digalanggang juara 1 tarui indak pernah kalah ketika dan Bali jo orang nan punya ayam tu. Semanja adan memelihara ayam bangkok tu perhatian den full ke baki ayam si wati ndak taculai dek den do. Sampai wati cemburu ke baki ayam den. Ado ketika tu aden sedang memandikan ayam tiba-tiba wati berang inyo ke bakeden. Bakato wati ke bakeden ketika tu. Sibuk saya taruh dah. Mau ayam tu? Bau labun ayam. Ala-alok selalu dah ayam tu lah. Itu kecewati ketika tu. Menjawab aden ketika tu. Daripada den hobi bermain cewek wati. Rencana aden hobi bermain ayam. Atas selalu dah lah. Itu kecewati. Dek hobi bana dan jual ayam ko. Sekali seminggu ayam dan bawa ke galanggang. Dan adu ayam dan jual ayam orang alias fighting. Aden batarua sekadar untuk pembeli rokok saja. Kadang aden menang tapi acok kalah. Piti modal habis untuk batarua. Kami tak kasih wati rasanya tak mungkin. Apalagi minta kami tua sama saja minta sisiak kalimbe. Jalan satu-satunya tapaso dan cilok cincin wati dalam lamari. Minta katangka ayam di galanggang. tu dari mana? Alhamdulillah aden kalah. Indak dibilang-bilang bana, indak dietong-etong bana. Hari sanjo aden lah pulang badal tiaden takalo abaku kuat candonyo ayam bakicau candonyo murai. Tando hari majalang pagi. Wakatu tu aden dijagokan dek sewati. Dah, jagolah dah. Mengawati. Aden memasak masakan spesial sambal kesukaan udang. Aden jago dalam suam mandi. Salah saya tukar baju. Aden lah duduk di meja makan matuane. Wati bakato ketika tu surprise. Bakal ada. Aden memasak sambal ayam goreng kesukaan udang. Bakato aden ketika tu aku rancak bana servis ke wati hariko. Biasanya kau tak pernah modeko. Bakato wati ketika tu lupa dah. Hari kini kau kan hari ulang tahun udah. Itu kata wati. Ulang tahun kabar? Tapi ulang tahun udah ke 50. Iya wati lupa den. Kalau iyo ada ulang tahun dari kawati bako ndak kau balikan kue ulang tahun saja. Lah teragak pulo aden meniup lilin serato melangakan lagu happy birthday to you. Lagak gaek kau mengajar dia raih ulang tahun lai. Tu kecek wati. Akhirnya makan sudah lai. Aku udah makan kawati.
Adalah kanyang, maka sudah dulu. Itu kecewati. Tangan dibasuh, nasi disandua, sambal ayam labi 3 sai. Makan selesai pariklah kanyang, aden pai ke belakang. Pai mencari ayam kesayangan den dan letak di kandang. Ayo di belakang rumah mai. Hai kironyo apa nanta jadi. Ndak den sangko rigo-rigo pipi senandung dalam padi. Ndak den sangko bak candoiko ayam di kandang. Ndak adolai. Langsung demi bawati ketika tu. Mati. Mangada ayam den kamaju. Ayam maju lai. Ayam bangkok kesayangan den. Tapi itu sama ayam yang udah makan tadi. Bakok kodabi ayam den wati. Itu ayam kesayangan den wati. Sadis bana kau wati di marah sapri kemanusiaan kau. Kau dabi ayam bangkok den. Aden balai dendam kau dah. Bakok balai dendam kau ke bakeden. Udah tuh ambil cincin den kan? Sembarang saja, jangan kau memfitnah dan wati. Fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan. Ndak bisa, udah milak doda. Udah tulah terpantau, terekam dek CCTV. Akhirnya ambo baca kak Jeswati ketika tu. Ambo caki inyo wati. Wati inyo taluluang. Bang, jangan caki deh bang. Tolong. Itu kecek wati ketika tu. Manangawati minta tolong pihak ketiga langsung tiba ketika tu. Iyalah apa wati mintuo den. Bakatu apa wati ketika tu. Jalan tangannya nak ada pono. Donasi anaknya mengadang mah. Sebelum ang tangani Swati alangkahi mai den dulu. Itu kece apa Swati. Bakatu aden ketika tu. Baden ka melangkahi mai apa saja alun meninggal. Mananga kecek dan tadi apa wati langsungnya marabo. Pel di rumah ko. Nantu nak botak. Mau modal kolor saja waang babini anak den. Anak dalam kantangan ni. Itu kecek apa si wati. Soto puso dapat ada mah menantu si pangko. Berang bana pak wati ke bake dan ketika tu abarang kali rumah ko. Dembas tu jajang. Ada nyusi ada apa wati cu hati nantai bo jatuh ke dalam. Ayam mato den. Ada nabi kain ke dalam kamar. Aden masukkan ke dalam tas barang ke aden anyolai. Aden tinggalkan rumah wati. Sarato mintuo non temperamen. Gagal misi den. Menjadi milioner. Di siko ang kiroy pono. Ko ang ko pai sila pono. Nan surek tanah den janang bawa lo. Apa mah? Sonta lo pak dan celek lo. Sorry pak, tak bawa dah pak. Sangkawa iko surat BPJS pak. Kok kembali surat tu? Kok pak? Pak, le bisa ada balik ke rumah le pak? Balik ke Ciang. Siap anak dan tangan ni, am tak balik. Tidak bisa. Titik. Pak. Apa kon ju ya? Mak tahu dan terus senang dan pulang lai.